sol que me hiela y yo soy el perro que sufre y que vela. Me diste la cama, me diste el festín, pero tengo terror de que llegue su fin. Crecí entre las sombras en frío cristales, forjada en alarmas, en miedos letales. Me enviaron por ti a robar tu motor, fingiendo sonrisa, mintiendo calor. Pero eres tan tonto, tan frágil, tan fiel, que al ver tu mirada se rasga mi piel. Un helado de fresa, un pez en su error. Y si por un rato fingimos amor, huyamos de aquí, de la sangre y la tierra. Tú solo eres perro y yo arma de guerra, dos monstruos